Buddho dhormo olode nirban, somyak dristi. Nirban, te pap no gore, te suk. Somyak dristi, teyo pap no gore, te dugottun mukto oi pare. Te onnanno dhormot tar nirban nei, mukti nei. Te nirban kene oi? Mon sittobot judi mile motte thei, manuj loi thei, siyot hi oi je? Ogyan, mitte dristi oi jai. Prottek manjor mon sittobot judi manuj thai, mile motte thele ogyan, mitte dristi oi jai. Siyan gele Buddho dhormo no obo ar. Te ogyan mitte dristi thele siyot trishna thai. Trishna loi punojonmo oi bar bar. Te punojonmo ole bar bar ei dukkani ene pai. Bottoman ei jonmo oine je dukkani por, aro punojonmo ole se dukkani aro pebo. Hajei Buddho dhormo mote hi manusso mile morot ini mon chittobot no thana, te siyen gyan, te je somyak dristi, te trishna khoy ole, tattun punojonmo nei, tare hoide porom suk nirban, ta dokkan edokke. Te mui judi manjore hong, manje do manuj loi bekkune theye, mile motte theye, siyot kene ogyan, mitte dristi oi jai, abar trishna oi jai. Te trishna nile punojonmo ole ei duk hadakkari oye. Sagor mone jagai no huluar, sagoriye no huluar, bade no huluar, tenga poijai no huluar. Te ekka hadakkari habahabi maramari, ye Bangladesh obosta no dego, potreni sere maramari habahabi gotton, sagoriyo gotton abar. Ei je mui laje ro no jemar. Hino hamani, onajjo hamani golle no paribo ar. Te Buddho mote hino ham, hino dhormo, onajjo hamani no golle hotte te. Te ekkore prai hino ham gotton, hino dhormoni gotton, onajjoni gotton te. Te hajei manje duk oye ekkune bortoman. Se Kalidas iyo no parer ar rokka guri. No parer ar. Diye soinno baje. Soinno hi guribe? Bung bung guri mare felebakke tara. Tahole dega jatte idu Bangladeshot. Tahole upai nei, ebar buje patto na. Military, tahole bekko mare felana. Tahole Bangladeshot ikkuyo no thele te su ude ai. E gondogolani honna gorot de manuchchune. Tali bali honna gorer manuchchune. Moj guriye gotton ni, ya siyale gotton ni, poju pokkiye gotton ni. Ei somosto eni maniya, no maniya, ya santi chukti, tarpor ya swayatto sason, ini honna gorette manuchchune. Tale gorugun bala, oi niya, pojugun bala, te manuchchune janye, tale mui mone mone sange, Bangla jodi ikku jon manuj, sene boi gom obo ni? Iya, mui sange iya, jekke mui sorai jujidung, garit guri, sagol, guru iya pot diyon, gari. Sere sere Bangla boi idiya malon. Te sange pojugun bala, bujon? Nana hoda hon, gel diyon. Sidu gele. Gurugune jonni, hure jonni, te hurun bala. Te manuccho harap oyon de, onek hona. Te tumi dhormo hoda suno hicchu. Abar ekkan hoda age. Goru hugur bala. Accha, ini dan gore honna manji. Ini goru iye paribo? Te iya posu iye paribo? Ini honna gore? Bas. Te manjo dega jatte pap kamani golle norogot poragoi, punyo kamani golle nirban jei pare. Te manuj icche golle odhopate o jai, te manje pap golleyo besi guri pare, punyo golleyo besi guri pare. Pojugune pabo guri no patton, punyo guri no patton. Oni? Kiya? Jemon nahi te bakkoi. Mui di duri bele na hatte. Bor mari no pare ro. To manuccho bundukkoi purum, purum, purum dine hajar hajar prani mari paribo. Tattun ostro agede. Te bakkottun ostro age ni? Bagot guri duri ne pele gelo, no pele nei. Majodur hi agede? Te papo bakko ibet gore, manuje aro doro na, boga boi. Tutto loi, dine hoibo maj par, ikko maj pade hije jar. Tatur hono jal nei, bursi nei. Eto maj no par. Tale boga boiyo maj mari iya. Te bor maj no parte noi. To manuccho ai, jalliye hoi. Te bej marete noi. Pap ki boga boi pap gorar, na manuccho ai pap gorar se? Manuccho ai. Kiya? Jal age, bursi age, nana boga bottur age ni? Kichu nei. Hate te maj mari, no, teyo maj mariye hona. Teyo maj kheye. Te manuccho bej maj, ei je suri juguni, pacche juguni, igun ki manje noi matton de? Hona. Ei ije guri, angor maj. Igun honna mare? Manji. Kiya? Majjottun jal age, ostro age, oi na? Boga boi idukko ije guri, lotte juguri mari paribo ni? Tahole pap hola bej gore? Manuccho boga boi guri no pare. Ei abar boga boi jodio te pap guri no pare, boga boi ebacche ni idu. Bono bade idu ebacche ni boga boi. Te dan di pare ni? No pare. Ene majo hom marer, bono bade idu dan di no pare. Te tumi majo bej maror, ar bono bade idu tumi ha dan gorotte. Te hona bej gom, boga boi manuccho. Hono bej pap gore eri. Ar manuje punyo gorer. Ei je punyo no gorotte, te boga boi paribo? No paribo. Oh. Te othocho manuje maj marle te mon mojlo man mare. Ei je bacche juguni, suri juguni, ije guri, ini hona mare te? Ekke ekko mujur mane me hotte, "Accha bhante, e maj suguni je matton, ki mariyebor bej pap, na kheyebor bej pap?" Te more hotte ai. Maj suguni manje no bechone, kheye ek dagi agon ha, mariye ek dagi agon. Te hotte kheyegunor bej pap, na mariyegunor bej pap? Te tumi hode har bej pap obo? He? Maribo te no khele mui do maribattun noi. Accha, maj suguni jodi no han manje, ona, te beja no gore te maribo ni? E maj suguni jodi no han, beja no gore, te maribo ni ar? Tahole te mare te kheye agon. Maj marle han, te mare. Te har bej pap ol? Mariyebor. Mariyebor. Mariyebor, ar tumi iye hor kiya? Ar tumi ije hor. Tumi jodi no heda maj, mui no mattum. Jalle boi hi hotte? Tumi te manje maj hadon, manje maj matton. Boga boi hudukko mare? Boga boi pare ni? Eto bazar joga maj suguni no pai ni? Boga boi pare ni mari? Boga boi no maribo. Manje pare. Te pap honna bej gore tahole? Manje. Abar idu docche punyo gorotte. Te boga boi gore ni? No paribo. Ei goru boi gore ni? No paribo. Te manje pabo guri paron, punyo guri paron. One oi, eh? Te manje ekkore haba habi maramari gore, te tumi icchode idu punyo gora. Eh? Te mui ekkore hongotte, tumi Changma Boruo ejor, bej oyo. Bekkune je mujur manuj jodi holak, bono made idu jei. Bujhoj? 1 lakh ela mujottun de ja poribo. Na, khali jodi Buddho oi, 2 lakh Bangal mile loi ejette te, dan diyo. Modde jade puribo de. Hona? Sekkani ejette 4 lakh koi. Punyo gora. Bono biyar no ator hona. Te bono ante te paribo no paribo hona. Eh? Te tara hodon de bhante to na, ki ki lage? Bujhoj? Jen lage sen dibo. Bujhoj? Te mui ote mottun boi saboni ekkan machine lager. Sen hodok? 1 koti. Tripitok boi sabi bacche. Bujhoj? Tripitok boi sabi bacche, koti songe 2 koti lage bole. Machine, bujhoj? Boiyun sabi bacche. Te tahole se machine sabai, sabai ne sabe, idu amadu boi nei, boi diber bili, bujhoj? Te Bangladeshot ami Buddho Tripitok nei. Te ekhon sangotte je Tripitokkun silung, Bangla bhajadi boi hom. Bek bak paje hudi Burma, Lanka, Thailand, Ingreji. Te mo jo hone bekkun Ingreji igun. Te igun butte doctor lagibo. Bujhoj? Doctor degree. Ei boiun butte hi lage? Ei, tahole doctor degree judi sa puribo. Mui boi joma oi jeba, bujhoj? Te boiun saba puribo aro. Ei boiye no hulebo. Lokkho lokkho boi saba puribo. Bujhoj? Te bekkun judi Bangladeshot judi Buddho oi, bujhoj? Te Bonobhante do thei patto noi. Kiya? Tumi idukko ene no pare. Ta odi 4 lakh, 5 lakh, elak. Sini yo Hindu mile, Borgo mile ekko hocche de. Hindu mile bola mile Lokki. Borgo mile Yasmin. Iya, Musulman mile. Hoide bhante amra Buddho dhormo gocchong gor. Khub mile tui icchon de. Ara Buddho dhormo khub bhalo lage. Bujhoj? Hindu mile ekko, Musulman mile ekko. Bujhoj? Ar bohut amare upodes de, amare bujua. Te mone mone sange ta sadan didi. Bonobhante yo kenjan. Hoide Islam dhormo yo bor subida noi. Iya Christian dhormo, iya Hindu dhormo yo subida noi. Ami Buddho dhormo uttom be. Bujhoj? Tara judi Hindu miliya, Borgo, iya Musulman miliya ejon, lakh lakh lokkho lokkho, Borgo miliyo fail, Changma miliyo fail. Tahole Bonobhante do hobo, Changma mile amare patta no der ar. Borgo mile patta no der, Changma mile patta no der. Kiya? Musulman mile bej hissu hon. Hindu miliya sagor dan dedon di. Nei, Bonobhante amare ar patta no der ar. Changma miliya no sai. Te ki diye? Iya, Borgo miliya no sai. Te satte ki Hindu miliya. Tar do dhoni. Tahole Buddho dhormor ki unnoti obo seni? Bujhoj? Te saide ajab satte Bonobhante te unnoti. Obonoti ole duk. Bujhoj? Te unnoti hi loi oi? Unnoti hi loi oi? Ei gyan, kujol kam golle unnoti oi. Ogyan ole okujol pap pani golle obonoti ghote. Ei bottoman Bangladeshot ekkore obonoti ol. Ogyan, pap kamani gotton. Bujhoj? E obonoti oi jar goi. Te obonoti gele laj guri banoi, ei mui ikkune lajangor, tomare dei, hade jate obonoti no ok, sribiddhi ok, ei dan amar porihani no ok, sribiddhi ok, ho, ei dan amar porihani no ok, sribiddhi ok, bujho? Ei sribiddhi ole ihokal porokal suk oi. Ei danor darai ihokalo suk ok, porokalo suk ok, amar porihani no ok, amar sribiddhi ok. Ei hoda hoi jai, sadhu, sadhu, sadhu.